Башла нас джанлен. Ну, назла. Котер ходом, котер япштер. Яхши, яхши. Назла, где ходом. Yıldız çıklar bana bak mısın? Yıldız çıklar. Elmaz diyor. El salla bana el salla. Hatice Akhan'da biz geldik. Canı sesi. Nasıl bunda? Gelin balacıklar bakayım. Nasıl bunda daha balacıklar var. Yürü. Yür, yür bakaya kadar ne burada var. Elmas yok, kanda biz geldik. Canı sesi. Yür, yür. Yür, Hatice, yür, yür. Hatice, Elmas. Durmasak mı? Elmas çıkanda gidiyorsun. Elmas çıkanda gitme, anda gitme. Anda gitme. Bu internette kanal var onlarda bakarsın. Da? Yok yok. Nasıl? Давайте, может, с кем-то лучше поговорим, а чем давай 30. Давайте очередь. Назла. Кехасон. Назла. Ахасон. Палмазы. Ма. Я ваш, что не было. Да. Назва. Где было? Да, я знаю. Это Селем алейкум сайгал балачихар, біз бүгін жанлы сесе келді. Жанлы сес концерті не келді. Бітезден башлай жақ. Назлы. Селем алейкум айтын. Назлы Хатиджи Вельмазы. Албатты издин башлай жақын дейді. Бо, понимаешь?
Салам алейкум, балачахар. Біз бүгін жалғыз сіз концертіне келдік. Адамлар топлаша. Бағыз нас бірберді напускалар мен. Адамлар ерлеріне ерлеші елер. Там журинем бір сұрада отырамыз. Хатиже байрағыны көстер. Маша. Жанлы сез. Неркез ерлешсін бе концерт башта жамыз мет олса. Зал толды. Енді бір екі дақыдан әрші башына жалып. We'll be right back.
Қалыңыз сәлем берген ауызларыңыздан. Балалар, аға келчегінде бізлеріні да іч кімсе көйле дережеге көтермеді. Сау олыңыз, бар олыңыз. Келчегінде күтіншінде бұл қынада бұлымақ бұйық шеректор. Ақшам шереклеріңіз қайырлы олсын, құрметті мұтапырлер. Қош келдіңіз. Он ел эмельсы Атер телеканалының кичек студиясында башланды ве көргеніңіз кібі кичек бір лемға ғайы бұйып бір проектке шебірілді. О студиядаки хадимлер ве оларға қошылған ерчылар ән бұйып бала проектіні бұл өмірге кечірділер. Ве керчектен де сайбылы достлар бойле бір ниет көресіңіз кипарлақ байрақ бір байрамны әндіміз көреміз. Шын бәлбетте заманлар денішті тақын, денішті ама ананелер сақтанып қалды. Ве енді жанлы сезінің тегерінде де айны мақсытлар. Ешбір денішмелерге бақмадан бала икі шапы үчін еларыны ачмақты. Умыт әтілмеген ерлерде, ұзақ көйлерде, бекленірмеген инчілер тапыла, истидатлар ачылайды. Бенлерче балалар бір қиметлі тәжірибені қазандылар, ве бұйық саналарда ос еларыны таптылар. Бұй үште оларға педагар ұстазлар ярдым етті, ве сайғылы достлар, көргеніңіз кебі бұйық бір тарих язылды. Құрметті Софет ве менген, тек көз оғыңызге кетіріңіз, тасабур етіңіз. 10 ел әлесі таплы сез, жаңы сез, яратылғанда сіз да бұл дүнияға доғылмаған едіңіз. Шын дейсе, сіз санада алып бары жылар сұфатында тұрасыңыз ве сізлерден бірабе 31 конкурсант, штракчілер ве 100-ден... Істередім асында балар, Мерием Софет, не үшін сіз бойлер қиятеттесіңіз бұл? Әбе, бүгін Қыдыр Деде фильмінің презентациясы дейтіл, бүгін жаңы сезінің қала концерті. Сіз бір шейін қарыштырмадыңыз ма? Йо, құрметті бұйықлер, бұл сіз көп шейін арғынамайсыз. Бүгін біз... Мерген, тоқты, тоқты, айтыңыз. Бұл сүрприз олсын. Ай, машалла. Аңладық, Айса сюрпризіні біздер беклейдеміз ве сізге бір суан олажақ біраздан. Шынды біз Әлбетті, ұзғырамыз сайғылы достлар, чүнкі олардың оғынды да бұйып ішілер тұрмақта, Алла қолай тетірсін, чөп сау олыңыз. Чөп сау олыңыз, үйбетті, конкурсанттан бұл алғышлар сіздері жүн. Де, үште суарыне қайтмамыз келеді. Анна боламай, анау бұйып баш берлерде, кен соғалар башында, Оғылерінде сулары бар, кім отыра екен? Бұл байлар мы келді ма? Бұл суперлюкс категориямыз ма? Кім? Әбет ойлайды түшінмек мүмкін, сежілеу. Ама бұл ярыш қолғаны үшін біздің оғымызде үрметлі жүрі азаларымыз бұлымақта бейінді олармен де таныш олмаға вақыт келді. Қырымда талқар театрының артисті, Украинада нам қазанғар артист, ән ғалан, ән әдеп Есенділерін берді бірі Сейтапла Меметов. Қаршылаймыз. Қырымда нәм қазанған ойыншы. Біз кеме жоқтан жоқ бағаларыны милли ойларымызға өбіреткен Майе ханым Анафиева. Киевден келді. Хореограф, балетмейстер, чешік телевизион шоу, мюзикл бе спектакльлерінің режиссері Қырымда ве Украинада нам қазанған артист Гүлнара Савенко. Қалдың нәзіклігі, депозиті, келмелігі ве әлбет бағыла истидат сайыбы Эмине Жердетова достар. Я бы не жалела, что жалость
балачыкларынын тездесі десек те болачак. Тежрибелі кипы бойлы керек вақытта рух та берер, керек вақытта сертка янашыр. Қарадеңіз продакшн студиясының балалар лейкаларының баш редакторы Усния Халилова. Космонавтлар, Экімлер ве Эльвина Халилова, жюри катибымыз дұрын. Демишмеген, Дерия кибы куюк ижат чокрагы олган, ве дигерлерине де бул чокракта инкишаф этмеге ярдым эткен жюри рейси Сервер ага Капура. Рахим деп девам кетеміз ве достар ілк дамкаларымыз кечті. Ілк бар, бірінші севгі, бірінші Куршов, насыл бұзелия, бұзелте сұрақлар қалдыра. Сен қатырладың ма себебі? Эбет қатырладың. Бүгінгі конкурсантларымыз асылында ілк сефер бұл санаға чықажақлар. Ләкін кенге бүгін бұл санаға чықмақ ең қиын, білесің ма? Білем, анда сана артына бір баланы көрдім. Яшы оңға яқын. Селям-селям, мен Аксин. Диана Балбекова. Thank you.
Кишня. Көреміз ки, Софет Емерем азырлаған сүрпез бұй екен. Ама, сүрпез күзел, келшектен де шубесіз. Ама, сайлы достлар, бұл масал деген, ривайет, ерсәне деген, епіз біле деген, бұл адди яшайышты, ве бізлер тылсымлы алып қачамыз сізлерді. Қыдыр дене, машалла, келіңіз. Сіздері көрмерді ма? Kahramanlar ve güzel o sanatını gösterdiler bugün. Çünkü bana üç yere, o tam alt yere, bizim kırk atar adlarımızdan bağlı, lagaplarımızdan bağlı, onu unutmaya gerek mi? Ve daima gözle tutmak gerek. Şimdi elbette Diana da güzel çalışır bugün. Biraz mikrofon teknika cihetinde çalışmadı. Neyse jüri azalarını her şeye dikkat edin. Sizge kızlar, oğurlu yollar. Maşallah. Таныш олыңыз, мен Эмир, Қарасу базарда яшайым. Сізге сөз берем, балабан ұлсам.
жетер, жетер, жема. Зиян олмасын бұл жекле. Сайырлықлар, Эмир Абдурашетов, Мавили Мамутова, Эмир Шелет, чоқ сау олыңыз. Ajaib balachuklar gerçekten de yaş albarcılarımız Aykan Akıbı ama pek jüri azalarımız bu istatlarga kıymet kesiyor.